729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, sakto alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa mga bareta ngunyan para sa aga sa DZGB. GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief G, maray na hapon. Please go ahead na. Maray na hapon pa din sa mga dagdag na bareta isinairarom sa surveillance activity kan Provincial Bed Office sa pamamayo ni Dr. Pancho Milla ang barangay Bakulod sa Libon sa pagsabing may notisyang nakaabot sa sayang opisina na dakulan mga buhing ayam sa lugar asin may nakagat na asin na nagadan. Pag-abot sa aksyon manungod sa mga dapat gibuhon kan mga taga-barangay concern sa mga nabibiktima nin kagat nin ayam an in charge sa Yuan Provincial Health Office mantang pag-abot sa mga aksyon onong sa mga galang ayam sa iraruman kan Provincial Veterinary. Ini ang rason sa kunata may surveillance activity na nasabing barangay para maging basihan sa aksyon tungkol sa mga galang ayam sa kapalibutan na iyon nagdadara ni na peligro sa mga taga-barangay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kita kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, maray na hapon man. Please go ahead. Iimbitaran sa masunod na regular na sesyon kan sangguni ang panglungsod nga ni Gaspi si Cadet Al Joseph Olanyo para personal na itauan pagmitis sa iya matapos na makakuha ng prestiyosong award na third final order of merit asin ang Secretary of Nahali sa Secretary of the Interior and Local Government Balaraw Award na ipigtataukan Philippine Public Safety Academy. Ini matapos na aprobaran kan konseho sa ginibong regular na sesyon kasubago ang Resolution number 17-010-2025 na authored ni Konsehala Vince Baltasar III. Nakuha ni Cadet Olanyo ang sa resolusyon o sa nasabing resolusyon na authored ni Baltasar, magkakanigo na tawanin pagbibid si Olanyo na sarong residente kan Puroktos, Barangay Tula-Tula, Legazpi City sa onra na ipigtao kay ni sa syudad kung sa ipigpailing niya ang tibay sa pag-aadal sa training na may disiplina ang dedikasyon na dapat maging panganarugan kan iba pang mga Legazpenyo. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Thank you so much, Angel. Dagdagan tapaan bulos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Padengal, marhay na hapon. Please go ahead man. Magtatabang ang DSWD Field Office 5 asin ang City Government of Legazpi sa pag-implementar kan milk feeding program. Ini ang informasyon hali kay sa Office of the Mayor kung sa inipigpaabot na sa gunian panlunsod ang letter request na magkaigwa nin pirmahan entry ang DSWD asin ang City Government Memorandum of Understanding para sa pag-implementer kansiling na programa. Mabito kani na mapakusog ang pundasyon lalo na kan mga kakian
para sa edukasyon kung kaya planong pagtabangan na kan DSWD asin ka City Government na may promoter ang milk feeding program sa mga barangay. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al. Ngunyan sa detalyes kan Bareta sa Lado Nacional. Nangapudan si Senadora Amy Marcos sa Malacanang na magpaluwas nin komprehensibong report may kinaraman sa pagkagadan ni Paulo Tantoco asin paglilinaw sa posibleng pagkakainvuelto ni Primera Dama Liza Araneta Marcos. Sigun sa senadora, dahil sa gabat kan mga aligasyon as in public interest, hinagad man niya ang klarifikasyon sa whereabouts kang Primera Dama durante kanasabing panahon na pwedeng maglataw sa official records arog kan medical examiner's report para mapunas ang mga dugang pang espekulasyon. Magirumduman na ipigbulgar na kausa kan pagkagadan kan negosyanteng si Tantoco kan Marso 8 duman sa Los Angeles, California dahilan sa pigasabing cocaine overdose sigun sa US Medical Examiner. Kaibanan man ang negosyante sa entourage ni First Lady Liza sa Manila International Film Festival sa nasabing nasyon poon Marso 4 sagkod 7 kaining taon bago an aldaw kan sa iyang pagkagadan. Mientras tanto, sinabi kan Department of Foreign Affairs o DFA na ligtas nang nakaabot sa Saudi Arabia ang 8 Pinoy seafarers kan MV Eternity Sea. Nagbabaan mga ini sa pantalan kan Jizan asin ibinugtak sa irarom kan pinagbiyong kustodiya kan konsulada kan Pilipinas sa Jeddah, Migrant Workers Office Jeddah asin kan sa indang shipping agency sigun sa DFA. Ipinairarom man sinda sa medical check-up asin tinauan ni nagkakanigong pag-aasikaso may relasyon man sa repatriation sa mga masunod na aldaw. Magirumduman na igwang 21 Pinoy crew members ang lunad sa MV Eternity Sea kan ini sakyadahon kan mga rebeldeng Houthi duman sa Yemen. Mientras tanto, pinaluwas na kan National Police Commission o NAPOLCOM ang summons para sa mga pulis na ipig-iinvuelto sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Initanganing pakusugon ang pagkakataon na maipaliwanag ang sa indang lado. Kan nakaaging Lunes, opisyal nang naglatag ng complaint affidavit ang whistleblower sa kaso na si Julie Patidongan alias Totoy kung saan pinangaran na niya ang mga pulis na invuelto sa panggagadan sa nasabing parabulang. Sigun kay NAPOLCOM Vice Chairperson asin Executive Officer Abogado Rafael Vicente Calinizan, kaipuhan mo na ninda na makakua nin kasimbagan hali sa mga respondent sa akusasyon laban sa sainda kung kaya dapat padaranan ang mga ini nin summons. Piglinaw man ni Abogado Kalinisan na kabilugan na 18 pulis ang naunang bitan ni alias Totoy sa iyang affidavit kung saan 13 digdian aktibo pa sa serbisyo mantang ang 5 naman na dismiss sa serbisyo dahil sa mga pinagkakaimbeltuhan na kalokohan. Sa may katakod pang Bareta, posibleng magpadago sa laog ning 6 na bulan ang paghahanap sa mga nawawarang parabulang sa Taal Lake sa Batangas, sigun kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sinabi ni Remulla, ang pagkakarkulo kan kahapoton ini manungod sa mga naaaraman kan Philippine National Police na kumpirmadong mga tuulang nin tawo ang nakuha sa Danau. Dagdag pa kay ini, 3 taon na pinagtrabaho kan Departamento de Justicia ang kaso asin sa ngunyan nasa proseso na nin pagapakaray kan gabos para sa pagapaluwas nin evidensyas. Sa ngunyan 5 sako na na-recover na kan Philippine Coast Guard divers na may posibleng laog kan mga klaveras kan mga nawawarang parabulang sa Danau kan Taal.
Sa iba pang bareta, siniguro kan Puwersas Armadas kan Pilipinas na handa sindang sumimbag sa anuman na paglala kan tensyon sa Medio Oriente kasunod kan pagkagadan kan sarong Pilipino sa ginibong opensiba kan Iran. Sigun kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., may nakhandang contingency plan ang militar tanganing protehiran asin kung kinakaipuhan iibakwar ang mga Pilipinong nasa conflict zones. Nakahanda na ang mga C-130 aircraft asin barko kan Philippine Navy kung kinakaipuhan giraray na magkaigoning evacuation. Dagdag pa niya padagos na pig-review asin pig-update kan Puwersas Armadas an sa indang operational plans tanganing masigurong efektibo ang mga ini sa tahaw kan mga bagong patakot. Sa iba pang bareta, tinipon ni Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD President as in later Representative Ferdinand Martin Romualdez ang mga kongresistas hali sa Northern Mindanao, Davao asin Caraga regions tanganing kahurunon sa pangangaipo kan kanya-kanyang lugar para maitugma ini sa national policy sa irarom kan bagong Pilipinas agenda kan Marcos administration. Nag-iribahan sa ginibong Congressional Consultative Forum na ginibo sa Almont Inland Resort sa Butuan City kanakaaging aldaw ang mga kongresistas hali sa Lakas CMD, Nationalista Party, National Unity Party, Partido Federal kan Pilipinas, Liberal Party asin sarong independenteng miyembro kan Kamara. Sinabi ni Romualdez na sa forum nagsirbing listening session para madangog ang nasabuot kan mga kongresistas asin maging parte kan sa indang advokasya sa national agenda. Napaghururunan sa forum ang isyu kan seguridad sa pagkaon, malinig na tubig, malalauman na supply kan kuryente asin transportasyon, pangkabuhayan, healthcare asin dekalidad na edukasyon. Mientras tanto, dai maaabsuelto kan unmodified o kaya modified opinion kan Commission on Audit o COA si Vice Presidente Sara Duterte may kinaaraman sa questionableng paggamit kainikan sa iyang confidential funds. Sigun kina Manila Representative Joel Chua asin Bicol Saro Representative o kaya Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, dapat mana itamaan sala na paghuna na an unmodified o unqualified audit opinion kan COA iyo ang nangangahulugan kan matanos na paggasto sa fundo kan gobyerno. Paliwanag ni Redon na an unmodified opinion nangangahulugan na an financial statements are prepared in all material respects susog sa mga aplikabling financial reporting framework asin daing kinaaraman kung tama ang pagkagamit kan fundo o sala. Sinabi ni Redon na kaibanan sa isyu na dapat simbagaw ni Duterte ay yun pag-arkila kainin ng mga safe houses kung saan ang nagkapera uminabot sa 500,000 de pesos kada bulan ang arkila. Mabuelta ang detalyes ka mga bareta, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo.
kabalikat sa asenso. At taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Diretso kan mga bareta sa lado nasyonal. Inalerto kan embahada sa Iraq ang mga Pilipino sa nasabing nasyon. Kasunod ini kan suicide drone attack harani sa Erbil International Airport. Maski da ining na-report na casualty o danyo sa pag-atake dahil sa na-intercept ini, pinag-iingat kan embahada ng mga Pinoy sa nasabing lugar. Lalo na ngunyan na pinagkonfirmar kan mga otoridad sa Iraq na mantinidong patakot sa seguridad kan nasabing nasyon asin kan Syria and Islamic State of Iraq and Syria o kaya ISIS. Na pag-araman na afera sa Erbil International Airport, target man kan mga teroristas and military installations sa palibot kan aeropuerto. Ipiglatag ni Senador Ping Lacson ang propestong Parents Welfare Act of 2025 na masiguro na dai mawawalat kan mga akian sa indang mga magurang sa oras nin pangangaipuhan. Katuyhan kan propuesto na padusahan ang mga aki na dai masuporta sa indang mga magurang. Tinawan doon kan senador maski klarado sa family code ang obligasyon para suportaran ang mga magurang, dakol ang may edad na magurang na dai na kayang suportaran ang sadiri asin napabayaan kan sa indang mga kaakian. Digi naman malaog ang Public Attorney's Office asin dai na kaypuhan magbayad nin court fee. Maikukonsiderar na sarong basihan sa pagpapawarang bisa kan kasal ang pagtago kan sexualidad sa agom. Ini ang tinawan doon kan Korte Suprema sa kaso kan mag-agom na tinugutan kan Second Division na mapawarang saysayan sa indang kasal dahil sa pagtatago kan lalaki kan sa iyang pagiging bakla bago ang seremonya kan kasal. Nagbutwa na nagkamidbida sa social media ang dua asin naging long distance relationship kan magtrabaho ang lalaki sa Saudi Arabia. Alagad kan ikasal na sinda, diit na panahon pa sana, nagdidistansya na ang lalaki para dai makarani sa sayang agom. Makalis ang sarong bulan, magpuon kan ikasal, dai na kinauron kan lalaki ang sayang agom asin nabuking na bakla. Naglatag ning annulment petition ang babae, asin tinawan doon na piglo ko siya kan agom kan itago kay ng tunay na sexualidad. Ibinasura kan Regional Trial Court asin Court of Appeals ang petisyon pero binaligtad kan Korte Suprema asin pigasabi na pwedeng ipawarang saysay ang kasal kung dai nagsabi nin totoo ang saro sa mag-agom sa enot pasanang pagkakataon. Nadakop na ang 66 anyos na babaeng Canadian national sa Ninoy Aquino International Airport matapos makonfiskaran nin halos 165 milyones de pesos na kantidad kan pinagtutubodan na shabu sa iyang bagahe. Sigun sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nag-abot ang suspect na si alias Grace hali sa Toronto, Canada via Hong Kong. Na-flag ang suspect kan mga otoridad matapos ang sarong intelligence-based operations kang NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group o NAIA IADITG. Nakuha sa iyang bagahe ang tulong darakulang garbage bag na may laog na 24,231 gramo kan pinagtutubudan na shabu. Kasabay sa iba pang nakumpiskar iyo ang Canadian passport, duwang boarding pass, cellphone, ID card asin baggage declaration form. Nahampang ang sospechado sa kasong pagbalgar kan Section 4, Artikulo 2 kan Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Tinawan linaw ni Philippine National Police Aviation Security Group o PNP-AVSI Group ang mga nagkakalat online na may sarong Amerikano na inarestar as in ikinulong ng 48 oras sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sigun sa PNP-AVSI Group, daing narehistro ng insidente manugod sa aligasyon as in sa aldaw kuno aring ini nangyari. Alagad may kaparehong insidente na nangyari sa Clark International Airport kan Hulyo 10 ngunya na taon kung sain sarong Amerikano talaga ang pinag-arestar matapos na makuhanan ini ni mga balang daing dokumentos. Dagdag pa kanay siya na perminindang pigisiguro na ang gabos na security procedure sa saindang pigigibo perming malinaw asin may pagrespeto sa kada pasaheros. Mientras sa ngunyan, nakakulong sa Clark International Airport Police Station Aviation Security Unit 3 ang dayuhan kung sa inahang pangunya ang kasong pagbalgar sa Akta Republika JES 591 o Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulations Act. Ultimong detalyes kan Bareta, nagpatanid ang Bureau of Immigration o BI sa publiko sa panibagong klase kan romance scam sa ibang nasyon. Ini matapos mapag-araman na pigta-target kaini ang mga Pinoy na naghahanap ng trabaho. Sigun kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, igwasin na ning na-rescue asin na-repatriate na 24 anyos na Pinoy na nabiktima asin nag-abot sa nasyon Kasuwangi. Matapos ang matrayumpo na rescue operation sa tabang kan Philippine Embassy sa Cambodia. Sa pahayag kan biktima, pinapagibusin na ning wrong text bilang initial na conversation asin duman na mapuon ang pagsabi nin mga mapinadaba na tataramon sa target gamit ang social media asin dating applications. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pangenot po ni News Director Mar Dela, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Master Control, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics